Lamsang ba absang norang taisa hai no hai chini channel sung sart biyo. Tini ang hai no hai norang ni bagai tubi faika 10 interesting and non fact. Fact number 1. Bayabrock paranormal researcher rok sawo Jeffro chung hor khammani bahai mano fia gana gini hor khamja krai. Afru chini gana giri wo kabang ma fola hamyaro kothumi tongma sehnai. Fact number 2. Bayabrock psychologically sajago chini brain chwngbai kaisa trick thungo honai. Amabai chung aina rogo waisa wisho fola hamya eba kirima singsa mukhang rok nugo. Abono psychologically trickster effect hanjago. Fact number 3. Bayabrock chung thui tong furu rogo kebo chungno nasik ton khangke chini brain abono saiman thango eba sense khaimano. Fact number 4. Paranormal researcher rok sawo chung je manino phobia ang jagmani eba chung je manino no khangke kiri jagmani eba je manino chung khaina ni kiri jagmani ayang masingo a manai bai chung thimani bagise engo. For example, ang kapla manirok na kiri jago. That means no ang ayang masingo kapla manirok bai thikena. Fact number 5. Kumbir rok belai no khafronthani eba malthani kodo. Fiaba kumbir rok fatchake ufili malthani ke belai no keler. Abone bagai tumung kuno jorawo nor kumbir rok bai refrigerator khangke suja ke khaira kare zigzag mane yang waisa ayang waisa kokoi mokoi ke khat promdi. Inke kumbir rok nor bai mangla. Fact number 6. Osungsarni jotto nisa naithok pukhri Iceland tongo abono khangke borok ni mokol hayengi tongo abone bagai abono the eye of the world hani bo hanjago. Fact number 7. Bayabrock psychologically Jeffro borok khoroksa ni mukti skang yagra mokol te kalayo afro amono tongthongma ni mukti hanjago. Fia Jeffro borok khoroksa ni mukti skang bini yagrai mokol te kalayo afro abono dukhoni mukti hanjago. Te Jeffro borok khoroksa ni mukti kaini mokol te no kalayo afro khe abono tension ni mukti hanjago. Fact number 8. Bayabrock norok jotono yong khangrai eba bichuno to shini baina bichurok 6 days joratui hamanaya kari tongmano tei chaya kari bo 1 year joratui tongmano. Fact number 9. Chini Bayabrock brirok ni sago busu thei tong saidaman brirok ni sago cholarok ni sai kisa thei tongo brirok ni sago approximately 4.5 liter thei tongo tei cholarok ni sago ke 5.6 liter thei tongo. Fact number 10. Franco kaisa lama tei kisaro tongo. A lama tei shalo wine simino himimano. Tei abo srapsa jorani bagino. Ulakhe a lama taisa haino hai 13 feet kuthuk tei ni bisingo hawi thango. Di prasad